What do I do?
Geschlechtlich. Alles. Ah. Meidän muista läksin sen. Minäkin näin, kun itse smittis, niin täällä on mikin neljä kortoja, kun täällä vedän telustelu. Taken machine. Keikös kõndis siin? Karmo. Kurat. Ootta praegu on top 5. Ma luman ei ole peale. Miks? Võta see pole, mis on kee. Kui ma olen lumememe peale, siis nad ei saa mul kohe esimese lasuga tämbi teha või? Esimese kohe. Mäh? Esimese kohe. Ais kui ma sealt välja tulen, siis ma teen sükkest asju. Teen. See nüüd hävime peale, sa saad vist kohe. Kyllä mä spiittasin ennast. Kõige lendis, ma läksin majast välja ja ma vaatasin, et lasi kellegi surnuks. Ta ei seita nagu... Mul kõik oli one, siis ta tapis ära. Ja siis...
Ja, ma sain kõik shot, ma lendasin kõik shotid. Mind kutsu tormis surma. Kuht lasi kedagi? Ära mine võtta. Sniperi kelle. Ära mine võtta see kord, kui nii kaua välja kõsa suun. See on järgmine suun. Mõtle mõlemad suunis ära. Keegi siin olla. Ma ei näinud, su pea oli, siis hakkab ohkud. Eemst saab või? Jah. Okei. See võisid meile. Jõu. See on kolmas mäng täna. Nii. Mul on sooni, vaata seda. Kuraad! Ei, lähegi tura. Editi välja ja tee uuesti. Mille tõelda. Ma näeb sooni jaarde. Metallist. Hmm? Metallist. Mis mõttes? Metallist. Ma ei saa, mis mõtled. Metallist. Mida siia? Kas? Õhite, õhite. Miks on kasti ümber heite? Ma ei tea, kõik on maa. Oh my god! Sa oled nii halb! Sa oled tõesti halb! Sa oled nii halb! Kolm inimest! Ant kaklevad! Jälle! See oli jälle mingi... Ei, ma see pilti! Türa, sa karjud! On rekordi, ma saan siis võib tulla. Ma olen kinni selle.